Atongoi nzamanĩ ya atumĩa, Ekũyũ, akũni ma viasala, amũika na ikundi sya mwaitũ nĩmamũkathĩĩa ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti kwa kĩthito kĩla ũendee na kwĩkĩa kũĩkĩĩthya kwĩna mũuo, ngwatanĩo na maendeeo kauntinĩ ya Masakũ. Maineena ĩtina wa ũmbano wa kũneenanĩsya maũndũ makonetye mũuo na maendeeo mũsyĩnĩ wa Masakũ, nĩmaweta kana ngavana Wavinya nĩ ũmwe katĩ wa atongoi ma aka ala matongoetye na meyumĩtye kũmũthũkũma mwene nthĩ vate kũleela. Caro Mũnywoki nũkũtũelesya. Atongoi aa me kĩvathũkany'o me vo ma nzama ya atumĩa ma Kĩkũyũ, amũika, amwaitũ na akũni ma viasala kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ matongoew'e nĩ Ndung'u Mwaũra, na ũla nĩ ũmwe wa nzama ĩsu ya atumĩa ma Kĩkũyũ. Aineena ĩtina wa ũmbano wa Ekũyũ ala mekalaa vaa kauntinĩ ya Masakũ, nĩwaweta kana ngavana Wavinya Ndeti nĩwĩkĩĩte kĩthito kĩnene kũmũthũkũma mwene nthĩ wa Masakũ o vamwe na kũĩkĩĩthya mũuo na ngwatanĩo kwa kĩla mũndũ, na nĩmakũendeea kũmũkwata kw'oko ũtongoinĩ wake. Kila mtu ajitetee na kivyake. Madam amejitetea. Na nimesema tumepewa bursaries, tushapewa. Tumepewa hizi jiko za energy saver, tushawapewa watu wetu. Na hata biashara, we are treated like those other people. Hakuna special treatment. Mkikuyu akilipa kodi, Mkamba analipa kodi, sababu anafanya biashara. Na hiyo biashara tukilipa kodi, hiyo pesa inarudi kwa njia nyingine, either mabarabara, bursary. Amwe ma atongoi ma amanyĩw'a kuma sukulunĩ wa kĩmanyĩsyo kya ĩũlũ kya Masakũ o ĩngĩ nĩmamũkathĩĩa ngavana Wavinya Ndeti nũndũ wa kĩthito kya kũnengane mbasarĩ ĩvinda yĩla yaĩlĩte, o vamwe na kũete movundĩsyo ma MYS ala matethetye namba nene ya amũika kwĩsĩla kũkwata ũmanyi ũla waĩlĩte nĩ kana kũkwata mawĩa me kĩvathũkany'o ateũmavathũla. She is working very well and providing bursaries for the needy students, and many have benefited from this. Also, in the attachment and the internship, the policies developed about the attachment and the internship are so much helpful, such that the comrades from different communities who come to study in Machakos get opportunity to study here and are paid for the internship opportunities. O vamwe na ũu, nĩmaweta kana Mwandu Wavinya Ndeti nĩ ũmwe katĩ wa atongoi ma aka ala mena ngelekany'o nzeo ĩtonya kũatĩĩwa nĩ atongoi ala angĩ, o vamwe na eĩtu anini ala mendee na kwĩana kuma vaa nthĩ ya Kenya. One female leader, we see Her Excellency Wavinya Ndeti as an example to also the young mothers, to the ladies, and also to young girls from all communities. She has been a reflection. We have seen shaping, she has shaped us in terms of resilience, in terms of accountability, in terms of even nurturing people from their young age. Kwa hivyo tunaamua ya kwamba kutoka leo, mkono ni kwa kuunganisha watu wote, Wakikuyu wote wa Machakos na Wakamba, kama Gema, tujenge taifa letu kwa umoja na kuongelea mambo zetu ambazo tunajua Mungu ametubarikia. Tujenge nchi yetu na upendo na umoja. Kũgwetha mĩkũrĩra igũrũ ĩ, Eliza rĩkũ ĩ, haĩ oya ki. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩ Caro wa Mũnyoki.